Kemudian Nabi ada lagi kelompok dibangkit dari kuburnya, dikhalau di padang mahsyar, muhanya nih kayak babi, awaknya manusia. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka Nabi ini kelompok orang yang kada mau mengerjakan sholat. Nah ini ibadah terima Nabi Isra dan Mi'raj. Bagi yang kada mengerjakan sholat, muhanya kayak babi, awaknya manusia. Pernah Ketua Majelis Ulama Indonesia Sidin Bapadah Jaisidin, antara babi dengan manusia itu pernah diteliti hampir sama. Tulang gigi manusia ditandingkan tulang gigi babi, mirip. Seandainya rusak tulang gigi manusia, diandak tulang gigi babi, pas, tapi dihukumkan haram. Katup jantung manusia ditanding dengan katup jantung babi, mirip juga. Seandainya rusak katup jantung manusia diganti katup jantung babi, pas, hukumnya haram. Sel darah manusia ditanding dengan sel darah babi, bedanya hanya 0,0,0,0,0,0,1%. Sedikit sekali bedanya antara sel darah manusia dengan sel darah babi. Makanya Sumanto nang di TV orang Jawa tuh kan, mohon maaf orang Jawa, nang memakan nang manusia, ketujuh makan daging manusia tuh. Ditanya kenapa kami ini Sumanto daging manusia dimakan nih, ini interogasi polisi nih. Apa jawabannya nih? Karena rasanya sama dengan daging babi. Springer di Jerman, Springer ini kan ketujuh makan daging manusia, mungkin kita pernah membaca beritanya. Springer dari Jerman memakan daging manusia, ditangkap juga, ditanyai juga, sama. Apa jawabannya? Karena rasa daging manusia sama dengan daging babi. Jadi kesimpulannya antara manusia dengan babi itu hampir sama. Apa yang jauh membedakan? Kalau sholat manusia, kalau tidak sholat bisa seumpama dengan babi. Makanya Jerman dibangkit dari kuburnya, dikhalau di padang mahsyar, muhanya karena kayak babi, awaknya manusia. Bagi orang-orang yang kada sholat. Berkah TV. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sebelum ulun lanjutkan, nah hendak masuk surga, angkat tangan mana? Ulun pernah menekuni kakak-kakan SD, julun nah hendak masuk surga, angkat tangan, mangkat seberataan. Saya kong kada mangkat, julun kenapa pian kada mangkat? Jar abah masuk tantara aja jar. Kalau kita berbicara tentang surganya Allah, ini tidak terlepas dari ta'zim kita kepada Nabi. Ini tidak terlepas dari ta'zim kita kepada Rasul. Karena orang yang cinta itu, man ahabba syai'an kathura dzikruh, barang siapa cinta sesuatu maka akan sering menyebut dan mengingat nih. Pian sayang lan bini pian rancak mengingat bini, ibu-ibu sayang lakinya rancak mengatakan kebaikan-kebaikan laki. Ulun batakon do ibu-ibu nih, pian sayang anak kah sayang laki? Sayang anak di sini. Kalau menurut ulun sayang laki, Pak. Kenapa jadi sayang laki? Coba pian bulik dari majelis, burik dari pasar, masuk ke rumah, anak digindung orang, pasti pian kada sare. Coba kalau bulik ke rumah, laki digindung orang. Ya salah, sayang semuanya lah. Kayak itu ya ta'zim kepada Nabi. Sering kita berselawat kepada Nabi. Orang yang berselawat kepada Nabi, kullu maddahil taha abadan laisa yudam. Kullu maddah, orang-orang mentazimkan li Toha Rasul. Ini Tohan kan gelar Nabi. Gelar Nabi banyaknya. Toha gelar Nabi, Yasin gelar Nabi, sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin wa anihil muqarrabin wa sahbihi wa tabi'i. Mustafa gelar Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mustafa gelar Nabi. Orang yang senang mentakzibkan li Toha Rasul, abadan laisa yudam, selama-lamanya nih hidupnya kada pernah susah. Walaupun banyak masalah kehidupan, banyak problematika kehidupan, tetap ditenangkan hatinya, ditentramkan jiwanya, jauh daripada penyakit-penyakit batin. Penyakit batin itu lain sakit mah, penyakit batin itu lain sakit parut, penyakit batin itu lain sakit liver. Penyakit batin itu kalau orang nukar sepeda motor, mariap dingin awak. Nah ini berarti ada penyakit batin nih. Bila orang nukar mobil marabah, ini berarti penyakit batin. Dengan apa mencucinya? Di antaranya perbanyak berselawat kepada Nabi. Karena orang yang kita takzimkan Nabi, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan
laisa muhtajan, laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah-rumah yang apabila betul singgah ke dalam rumah, biar kada usah berlampu terang. Wa maridin an ta'iduhu qad fil faraji. Kalau Nabi Muhammad tuh ada melihat orang sembuh, bila orang garing Nabi melangi sembuh. Ini kejadian nyata terjadi di Banjar nih. Sidin ada seorang babinen, mohon maaf, tergolong miskin. Sidin ini orang miskin. Anak Sidin sakit, anak Sidin garing. Mau bati anak ini kada berduit. Akhirnya Sidin sholat sunat 2 rakaat. Setelah sholat sunat 2 rakaat berselawat 3 kali kepada Rasul. Ya Allah, dengan berkah berselawat kepada Rasulullah, ya Allah berikan solusinya, berikan jalan keluar. Anak kulon garing, kulon kada berduit. Kada sampai 5 menit ada orang mengatuk rumah Sidin. Dibuka Sidin, ternyata seorang dokter. Ternyata ya dokter, bu, mana anak pian sakit, bu? Ini aja Sidin, disuntik, berikan obat, panasnya mulai turun. Dokternya kada mau bulik. Kenapa dokter kada mau bulik? Karena dokter menghadangi duitnya dokternya. Ya dokter, mana duitnya, bu? Akhirnya Sidin menangis. Jar ibu itu, wahai dokter, lun jangankan mau obati anak ulun, manyuruh pian ke rumah kadada, memanggil pian ke rumah kadada, mangiau pian ke rumah kadada juga. Kenapa pian masuk ke rumah ulun? Akhirnya dokternya pulang menangis. Nanti tikaan banyak mata dokter nih. Ya dokter, ulun ikhlaskan suntikan dan obat-obatan untuk anak pian dunia akhirat, ulun ikhlas. Ternyata memanggil dokter nih orang Subarang rumah Sidin, anak Sidin tuh garing juga. Dokternya terserah masuk ke rumah Sidin nih. Kenapa salah masuk? Karena kekuatan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini selawat. Jadi selawat ini membersihkan penyakit batin. Apalagi yang membersihkan penyakit batin? Zikrullah, lisanid dzikir, lisan berzikir kepada Allah. Apalagi di akhir hayat mampu berzikir, tidak ada balasannya kecuali dakhalal jannah, masuk surga. Ada satu cerita yang dapat kita terapkan dalam kehidupan. Ada seorang guru ini dihadiahi muridnya nih burung tiong. Apa burung tiong tuh Pak? Di sini apa nih? Oh, tiong juga sama Bapak Watala. Bahasa Indonesia itu bio, burung tiong, Banjar tiong juga. Karena burung tiong ini bisa berpender, ini hadiah daripada muridnya sang guru nih. Karena burung tiong ini bisa berpender, maka burung ini dilatih berzikir kepada Allah, dilatih oleh gurunya nih. La ilaha illallah. 6 bulan burung tiong ini pasti berzikir kepada Allah nih. 6 bulan pasti berzikir. Pada suatu ketika lawang kurungan burung ini terbuka, masuk seekor kucing, langsung diterkamnya, ngak, mati burung. Jadi burungnya mati. Setelah matinya burung tiong itu, sang guru ini menangis, sedih. Jadi muridnya nih, guru kita nih, mbah mati burung tiong ini, kenapa sedih terus ini? Mungkin saking sayangnya burung tiong karena bisa berzikir kepada Allah. Maka murid-muridnya berinisiatif swadaya berkumpulan, tak kumpul duit, ditukarakan burung tiong. Kalau di Banjar tuh di Paltujuh, pasar Paltujuh tuh banyak orang jual burung. Tahu di Amuntai ini di mana Bapak ini? Sampailah ke Paltujuh Banjar itu. Ini nang sebelah kanan nih berapa harga burung? 2 juta. Wah, kenapa mahalnya burung ini 2 juta burung tiong nih? Karena burungnya mampu menghafal 2 buah lagu. Jadi 2 juta. Nang sebelah sini Bang berapa harganya? 3 juta. Wah, kenapa lebih mahal? Karena ini mampu menghafal 3 buah lagu. Nang di tengah nih Bang berapa? 5 juta. Kenapa mahal lagi ini? Karena ini mampu menghafal 5 buah lagu. Nang paling ujung belakang tuh Bang berapa? 20 juta. Wah, aku tahu Jusudin. Pasti itu hafal 20 buah lagu. Kada Jusudin itu pencipta lagunya. Ini kada ada dalam kisah. Tambahan aja nang ini, kada ada dalam kisah nang ini. Akhirnya ditukarkan burung tiong. Guru, ini burung tiong harap pada samalam guru. Apa kata gurunya nih? Jar sang guru, jangankan seekor nih, 100 ekor aku mampu nukar burung tiong nih. Jangankan seekor, 100 ekor mampu nukar burung. Tapi jar muridnya, kenapa pian itu imbah mati burung tiong itu pian sedih, menangis terus, kenapa nih? Jar Sidin, aku sedih bukan karena matinya burung tiong, tapi karena proses matinya burung tiong nih. Jar Sidin, burung tiong nih bisa berbicara, kulatih berzikir kepada Allah. 6 bulan burung tiong ini pasih berzikir. Pas sakarat
napasnya mati nih. Apa yang diucapkannya jar gurunya nih? Ngak jarnya. Dia tidak mampu berzikir kepada Allah. Ini ibrah, iktibar bagi Juzidin. Setiap hari kita berzikir kepada Allah, tapi apakah mampu kita di akhir hayat ingat berzikir kepada Allah? Orang yang selalu berzikir belum tentu mampu nih, apalagi orang yang tidak pernah berzikir sama sekali. Nah, jadi zikir ini pun bagian daripada melembutkan hati kita manusia nih. Kayak kai di kandangan tuh, mohon maaf, ada orang kandangan kai, orangnya pengarasan, kadang mau kalah. Bila dibalap kakanakan bersepeda balap sidin, bila dibalap kakanakan balap sidin, tok dibalap kakanakan balap sidin. Jar kakanakan hati-hati kai, kita nih turun gunung, di bawah tuh ada tiang listrik, pian mun selaju-laju kalau pina terumpak tiang listrik. Karena kai ini kada mau kalah, apa jawaban kai? Telhai aku bersepeda pada kamu, kada sampai 5 menit merakum kada tiang listrik nih. Nah jika kakanakan naptepen kai kada maasi kami tagur, karena kada mau kalah, apa jawaban kai? Ikam kada tahu kakanakan aku tengah 2 bulan jekaina mau unting tihang ini kada mau kana jekaina, alhamdulillah aku kana malam ini unting. Nah daripada orang kada mau kalah, maka dengan apa melembutkannya? Zikrullah, berzikir. Ada guru mengaji ini panyarikan benar membaca, guru mengaji ini a'udzubillahi minasyaitonir rajim, muridnya membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, jar gurunya sya sa sya sa sya, menangis. Nah jago gurunya, kenapa maka ikan menangis? Orang kada bisa dipaksa aja, nah bisa aja gurunya gitu, bisa aja gurunya ngene padahal kada bisa. Solawat, berzikir, apalagi yang melembutkan batin manusia. Indah hadil quluba, sesungguhnya hati manusia ini batagar kayak al-hadid wasi. Wa majlauha ya Rasul, dengan apa mencucinya ya Rasul? Maka jar Nabi qiraatil Quran wa dzikril maut, banyak baca Quran dan ingat mati. Nah jadi membaca Quran ini pun melembutkan hati manusia nih. Karena Al-Quran hudal linnas subainati minal huda wal furqan. Al-Quran petunjuk bagi manusia, pembeda nang kada baik nih Al-Quran, nang baik dan kada baik Al-Quran. Dan kalau melihat ijaz atau mukjizat Al-Quran ini dari segi kata-katanya aja sudah luar biasa. Kata al-yaum dalam bentuk mufrad berapa kali disebutkan dalam Al-Quran? 365 kata. Ini sama dengan jumlah 1 tahun pada tahun Syamsiah, jumlahnya 365 hari ini. Kata al-yaum dalam bentuk jamak ayyamam ma'dudat berapa kali disebutkan? 30 kata disebutkan, ini kurang lebih 1 bulan 30 hari. Kemudian kata syahrun, syahru ramadhan alladzi unzila fihi al-Quran, berapa kali disebutkan? 12 kata disebutkan, 1 tahun 12 bulan. Ini bagaimana dari segi kata-kata mukjizat Al-Quran, belum lagi dari segi uslub keindahannya, dari segi manfaatnya. Pernah seorang kai dioperasi selama 4 jam. Jar kaya bolehlah ulun dioperasi selama 2 jam je dokter, kada kawa je dokter, sesuai kapasitas penyakit pian ini harus dioperasi selama 4 jam. Tapi kai 1 jam ini kami hanya mempersiapkan alat-alat operasi kai. Jar kaya bolehlah ulun 1 jam ini ulun membaca Quran, silahkan kai 1 jam baca Quran mendapatkan kurang lebih 4 juz Al-Quran. Ini jam kedua kai pian sudah siap dibius kai, siap dibius. 3 jam tuntung operasi, beberapa jam kemudian sadar kai, tapi sadarnya kai ini mendapati dokternya ini menangis. Dokter, kenapa pian menangis dokter? Ya dokter kai 1 jam pian baca Quran mendapatkan kurang lebih 4 juz Al-Quran, jam kedua pian dibius, 3 jam selesai operasi, beberapa jam kemudian pian sadar kai. Mulut pian itu tidak henti-hentinya komat kamit baca Quran kai, padahal pian dibius tidak sadar, tapi pian selalu membaca Quran. Apa amaliyah pian kai? Jersidin, aku kada ada amaliyah, tapi sehari semalam minimal aku membaca 14 juz Al-Quran. Ini mukjizat Al-Quran di luar logika manusia. Tapi ada juga kai membuat ziarah ke Kota Baru sana, nah bersepit, sepitnya ini menabrak batu, akhirnya hancur sepit. Semua penumpang ini mencari pelampung, mau sibuk mencari pelampung. Kai ini duduk tenang bersila di atas laut, berukuh pulang. Ya, mana bersila berukuh pulang, no. Timbul
Jadi orang kampung kayak pian ini di atas laut timbul, nang lain mencari pelampung. Apa ilmu pian kayak atau amaliyah apa pian kayak? Jisidin aku amaliyah kadada, ilmu kadada, tapi kenapa pian timbul? Aku nih jisidin beburut. Aku nih beburut karena aku takajud di sini, burutku ini melarak di sini. Lalu menjadi pelampung. Ini kisah pengaramput sama sekali nang ini. Mana ada kisah nang kayak ini? Kisah pengaramput. Keluarga ulun padahal banyak di Jumba sini Jerabah. Di Jumba ini ulun kada tahu nih. Banyak di Telaga Selaba ada juga. Karena abah ulun tuh orang Rukam. Orang Amuntai juga. Rukam mama orang Kandangan. Tapi abah dan mama tuh besapupu aja pulang. Sampai di mana tadi? Ini Al-Qur'an. Dan Al-Qur'an ini mampu menjawab semua problem manusia. Coba kalau pian di rumah tuh selalu baca Quran, suami istri baca Quran. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Baca Quran. Ada ini mohon maaf anak bagaul suami istri jenang bini anak kita belum guring lagi abahnya. Pian baca Quran aja gin dulu, mancap malaki membaca nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh abahnya jenang bini guring dah anak abahnya. Sadaqallahul mancap sadaqallah. Al-Quran mampu menjawab semua masalah manusia. Contoh di Amerika, pian pernah ke Amerika lah. Pian Bang Paji pernah ke Amerika juga? Oh belum pernah lah. Kalau ulun kada suah juga ke Amerika. Tapi kalau ulun ke Brunei Darussalam ulun pernah. Tolong pian Brunei Darussalam. Belakang rumah Junai dapurnya batarus ke dalam. Ini dulu nang melajari singkatan-singkatan nih dosen kami tuh ke Haji Abdurrahim Yasin LC. Itu kan Ustadz tuh jangan. Sidin ketujuh mulah singkatan-singkatan. Ulun ingat terakhir tuh Sufyan Sidin apa kepanjangan kelutuk. Kada dapat ulun, Jun kada tahu. Sidin kalau kepanjangan kelutuk ngalih mamaling. Kan panjang kelutuknya pada sungainya lu ngalih mamaling. Bahasa Malabiu Sidin. Ini banyak orang Alabiu loh guru saya. Orang Halabiu ini bujur, cuma orang yang mendengarnya bisa luput padahal bujur. Jadi sidin haram hukumnya boroko di mata ulama. Nah haram hukumnya boroko di mata ulama. Jangankan mata ulama, mata sidin gin haram hangit bener kaneng. Jadi sidin aku mulai lahir sampai aku wah ini aku kada pernah makan panggangan. Kada pernah makan panggangan. Kalau iwak panggang pernah, apalagi panggangannya batagar. Jesidin di Gambut tuh banyak nasi murah. 2.500 saja iwaknya haruan ayam. Nah 2.500 saja iwaknya haruan ayam, apalagi di haru itik. Ini hebat orang Alabiu ini, sampai ada acara TV kan Mahalabiu. Nah hebat nih. Ini itik Alabiu ini terkenal sudah di internasional. Karena Kalimantan Selatan membawa dulu budaya ternak nih itik loh Pajila terbaik pertama Kalimantan Selatan se Indonesia. Amuntai itik ini buat. Jadi di Amerika sebelum ditemukannya tes DNA itu ditemukan pada tahun 600-an. Sebelum ditemukan tes DNA ada dua orang ibu melahirkan taimbai. Nah jadi ibu ini beranak taimbai. Saikung anak sidin laki-laki, saikung anak sidin babinian. Karena lengahnya dokternya lengah. Anak kurang nih tapa huruf tertukar nih. Maka dipanggil semua dokter. Semua dokter dipanggil, para ilmuwan dipanggil, buka buku membuku. Kalau bahasa kita kitab mengitab dibuka nih. Siapa nang kau menentukan mana anaknya laki-laki, mana anaknya perempuan? Karena tes DNA belum ada saat itu. Tidak ada yang mampu menentukan mana anaknya laki-laki dan perempuan. Semua dokternya itu mohon maaf non muslim semuanya nih. Tabuat saikung orang Islam ada tabuat saikung. Pak pian beragama Islam Pak, pian punya kitab suci namanya Al-Quran. Al-Quran mampu menjawab semua masalah manusia. Kita ini lagi ada masalah Pak, anak kurang tepat huruf,
apakah ada ayat Al-Quran yang menentukan hal ini Pak? Ada. Nah Sidin langsung menyambat, ada Sidin. Padahal Sidin gak ada tahu juga. Tapi Sidin ulun minta tempo semalam, nah ulun minta tempo semalam, ulun mencarikan ayat Qurannya nih, ulun minta tempo semalam. Maka diberilah tempo semalam. Sampai ke rumah, ya Allah, Sidin bakuciak nih, jangan permalukan ulun ya Allah, jangan permalukan agama ulun, dan jangan permalukan kitab suci Al-Quran ya Allah, lantaran ulun bodoh. Dibuka Sidin Quran di bagamat nih, kada ada jua batamuan ayatnya nih. Di sepertiga malam buka pulang belum batamuan jua nih. Akhirnya menjelang sholat subuh batamuan ayatnya. Nah Sidin batamuan ayatnya nih, alhamdulillah ini. Dikumpulkan jam 8 pagi semua dokter nih. Jam 8 pagi semua dokter nih dikumpulkan. Jadi Sidin mohon maaf para dokter semua, ulun minta sampel air susu ibunya masing-masing. Jadi banyu susu ibunya nih ulun minta nih. Jadi banyu susu keduanya tuh diambil. Pian ibu-ibu mohon maaf, nah kalau menyusui anak tuh berwudu supaya anak tuh cerdas dari gurun ibunya sebelum menyusui berwudu. Dan pian mohon maaf kalau yang menyusui anak jangan sampai taguring. Karena pernah kejadian menyusui anak taguring, sekali bangun besi singot orangnya. Abahnya menyambung. Maka ada sing padehan. Mohon maaf bro, Beb, mohon maaf Beb. Terus sing padehan. Lalu sampel air susu ibu ini dites di lab, di laboratorium dites. Imbah dites itu ternyata ibu yang pertama itu memiliki kadar mutu air susu beliau 2 kali lipat dibanding ibu yang kedua. Maka Sidin ibu yang memiliki kadar mutu air susu beliau 2 kali lipat, ini beliau berhak mendapatkan anak laki-laki, separuhnya hak anak perempuan. Akurkah kita berataan? Setujukah kita semuanya? Setuju semuanya nih. Setelah setuju itu dokter non muslim ini berucap lagi, Pak kita sudah akur dan setuju semuanya Pak, tapi buktikan dan tunjukkan kepada kami Pak, mana ayat Al-Qur'annya menentukan hal ini Pak, bacakan di hadapan kami dan buktikan di hadapan kami. Maka beliau membacakan satu ayat Al-Quran, tapi ayat ini bukan menunjukkan tentang air susu ibu, tapi ayat yang dibaca Sidin tentang hak waris dibaca Sidin. Apa ayatnya? Lidzakari hazzal unsayain, anak laki-laki mendapatkan 2 bahagian dibanding anak perempuan. Anak laki-laki mendapatkan 2 bahagi dibanding anak perempuan. Kadar mutu air susu beliau 2 bahagi, berarti hak anak laki-laki, separuhnya hak anak perempuan. Ini Al-Quran at-tafa'ul ala nas, mampu menjawab semua problem manusia. Kemudian apa lagi yang melembutkan hati kita nih? Al-Quran mengatakan innalladzina yatluna kitaballah wa aqamas shalah, kerjakan sholat. Nah ini ada konteks tema kita hari ini, jadi guru tadi ini Isra Mi'rajnya Nabi, beliau menerima ibadah sholat. Orang yang ada sholat itu Mu'az bin Jabal pernah datang pada Nabi nih, ya Rasul apa maksud surah An-Naba ya Rasul, yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Maka Nabi Muhammad kutetikan banyu mata Sidin. Jar para sahabat, ya Rasul kenapa pian menangis? Jar Nabi ini pertanyaan sangat sulit aku jawab, kelak umatku dibangkit dari kubur dia khalu di padang mahsyar. Itu kelompok-kelompok manusia aja. Kelompok yang pertama jar Nabi dibangkit dari kuburnya dia khalu di padang mahsyarnya, kada ada tangannya, kada ada batisnya. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi ini kelompok orang-orang yang senang menyakiti hati tetangganya. Nah bertetangga kada babaikan. Saikong cangang, saikong bepaling, saikong cangang, saikong bepaling. Cangang kedua-duanya becicilingan. Ada lagi kelompok Nabi Muhammad dibangkit dari kuburnya dia khala di padang mahsyar. Ininya bersembunyi-sembunyi tapi badannya ini bau busuk luar biasa. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka Nabi inilah kelompok orang yang bermaksiat diam-diam sampai mati tidak bertaubat kepada Allah. Nah maksiat diam-diam termasuk ada puasa. Orang ada puasa tuh maksiat diam-diam. Dia padahal bini puasa anu manyai lucut bana aku hari manyai puasa manyai nah kayak paman aku guring belum manya, oh silahkan jenang bini guring nih sakalnya guring betukup kopiah hirang udah kayak babupatin. Cuma lain siden, ini lain siden lain no betukup nih dilihatin nang bini kopiahnya keras anu bergerak kopiahnya nih bergerak. Nah jenang bini kenapa kopiah laki ku nih pina bergerak jenang bini nih
dibuka nang bini sekalinya untuk besumpalan ketahuan kada puasa ini bermaksiat secara diam-diam artinya. Di parak sudah kan Ramadan nih, nang mana imam tarawih itu jangan terlalu ancap, jangan terlalu lambat. Ini mah ancap seakan-akan kuciakan belakang. Bismillahirrahmanirrahim, Malik bin terus seakan-akan kuciakannya. Jangan juga terlalu lambat. Jadi imam Bismillahirrahmanirrahim. Bah jika ini besahur hanya tuntung ini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jar paninian ini 15 menit sarakaat ini lucut aku nang ini jar paninian nih. Aku malam isuk ada anak lagi masjid sini, aku pindah masjid Subarang aja sekala lambatan jar ini. Malam isuk sini pindah ke masjid Subarang. Soalnya giliran imamnya nang ini pulang ke Subarang sana jadi ya bang aja nih nang ini nih. Caka tahu aku paria pindah mata aku tahu nih. Nang ini pulang imamnya jadi nih lucut pulang. Ini kisah kada bujur juga gini. Ada lagi kelompok Nabi Muhammad dibangkit dari kuburnya dikhalu di padang mahsyar. Ini keluar darah dan nanah di mulutnya aja Nabi. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka ajar Nabi ini kelompok orang-orang yang dusta dalam jual beli. Nih orang berdagang, dusta dalam berdagang. Dagang ini termasuk afdalnya pekerjaan, tapi jangan mengurangi timbangannya, mengurangi takarannya. Jadi pajai limau ini pajai manis berataan pajai nukarlah sidin 2 kilo nih bawa beli ke rumah sekali dimakan masam boleh kakan sidin ini ikam tadi bapadah manis beratan ini masam jar tuang jual pian berapa kilo nukar 2 kilo pian 2 kilo masam ulun 2 pickup masam beratan lah kamana boleh kakan sana aku ngene 2 pickup masam berdataan di dustai orang juga aku sana 2 pickup masam. Ada lagi kelompok yang dibangkit dari kuburnya dikhalu di padang mahsyar. Itu awaknya nih hibak lan penyakit kulit. Nah awaknya nih hibak lan penyakit kulit. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jar Nabi ini kelompok orang nang akul walidain, orang nang durhaka lan kuitannya. Nah makanya kakan-kakan nih jangan wanilan kuitan. Wabil khusus mama karena mama nih wahnan ala wahnin melahirkan tuh sakit. Makanya jar gurun bilanya ibu itu jisin melahirkan 12 kali jisin insya Allah bisa bebas seksa kubur jisin lepas kok 12 kali. Kalau lelakian jisin sakitnya sekali aja besunat 12 kali lelakian besunat kada lepas seksa kubur habis sampai ke buku punggur dan lagi. Kalau di Banjar tuh ada daerah Marabahan nih, Marabahan tuh Pak Bupati ini. Di Marabahan tuh kan banyak orang Jawa, mohon maaf orang Jawa nih. Orang Jawa itu kalau besunat anaknya itu rami kayak bapangantinan, walimatul khitan. Rami kayak orang bapangantinan. Ulun pernah diundang situ ceramah ulun kira bapangantinan sekalinya besunat. Ada anak sidin besunat, cel, anak pian besunat kecil. Ya jisidin, bolehlah ulun melihat cel. Silahkan masuk dalam kamar sidin, masuk dalam kamar, buka tapihnya. Alhamdulillah cel, anak pian besunat langsung waras. Jersidin nang mana naikam buka nang di atas ranjang tuh laki kok rupanya anaknya tagulung ke bawah ranjang tabuka nang abah cucukai langsung waras cucukai langsung waras ini kisah pengeramput juga makanya jangan sampai maulah kuitan nih apalagi mama pian ibu-ibu jangan sampai keluar kata-kata kada bagus. Contoh seorang imam besar di Masjidil Haram itu nama beliau Syekh Abdurrahman As-Sudais. Beliau di masa kecil beliau itu terkesan nakal sedikit nih. Bila Mama Sidin menyiapkan makanan disimbur sidinan pasir nih. Bila Mama Sidin menyiapkan makanan dipurupui sidinan pasir nih. Walaupun Mama Sidin itu sedikit jengkel tapi tidak pernah keluar kata-kata tidak bagus. Melarang dan menyuruh beliau selalu dengan sebutan imam besar. Imam besar keluar, imam besar masuk, imam besar jangan lakukan ini, imam besar stop. Sampai sekarang beliau menjadi ketua imam besar Masjidil Haram karena kata-kata yang keluar dari mulut seorang ibu selalu masih imam besar. Dan kalau ke kota Mekah itu bilanya ada awak sidin itu lamak, awak sidin lamak. Udah kayak sidin ini juga nah. Ini sidin janggut tebal, ini janggut tebal bila membaca ayat melengking, nah berarti itu sidin jadi imam.
alhamdulillahi rabbil alamin. Semblengking. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi baik sidin pangjauh ini contoh. Ada lagi nang ta'arnum tuh Syekh Mahir Al-Muaqili namanya. Ulun nih favorit dan beliau nih kalau jadi imam. Saking ulun senang sin anak ulun ngaran sidin. Sin kalau membaca alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Syekh Mahir. Siapa lagi guru imam di Juhani Al-Juhani. Sidin ciri khasnya ihdinas siratal mustaqim. Juhani ini. Kalau Mas Ari Rasid tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini Mas Rasid. Ada ini jadi imam dua butingannya ayat hafal. Qul yalan qul huwallah. Jika kan giliran kai engkada kolja pasti kolohon. Rupanya kai ini mendengar jika kai gengsi jua aku ini awas akan aku ganti sidin lawan nang inna tuh ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Selamat rakaat pertama karena inna a'taina hafal. Rakaat kedua ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna taina sudah. Jisidin inna nang apa lagi sebutingnya nang adik. Mai ngaingat di lagu-lagu akan sidin. Inna takong. Inna tegana. Habisannya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ayat Quran juga nang ini. Sedikit lagi kita nih. Rupanya malam esok ingat inna anzalna sebutingnya ingat, tapi membaca tabalik. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mam jemakmumnya salah mam nang bujur tutel boleh kisidin nih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Mam jemamnya salah mam nang bujur tutol. Akhirnya sidin bingung babalik ke belakang nang bujur ini tel katol kan. Sidin nggak bisa mengaji nih, makanya kadang-kadang harus bisa belajar ngaji kayak kori kita luar biasa tadi ini. Jadi jangan wanilan kuitan. Ini kuitan seorang dulu kada turun sekolah jar mamanya tuh nak guru pian lewat nak pian kada turun sekolah nih kada supankah bersembunyi nang bersembunyi itu mai pian mai bahkan apakah mama disuruh bersembunyi ulun alasan kada turun tadi mai memadahkan pian meninggal dunia. Kada beadab sama sekali kakak anak nain kuitan padahal meninggal. Abah sakit mata ambil apa nak obat tetes mata nak di mana bah di atas TV. Oh nang tutupnya oren nih kabah ya baca pang aturan pakainya dulu teteskan 2 tetes diamkan selama 2 menit titik akannya 2 menit kita kok membuka abahnya nih apa mereknya nak Alteco. Kada beadab sama sekali nang ini kakak anaknya nih. Cuma ada juga nih nang abah nih rambut panjang mohon maaf sidin rambut panjang digundul sidin. Nah rambut panjang digundul sidin, sesingut manting dilarap sidin, jangkut tabal dikarik sidin. Kira-kira sidin serba bacokor nih anakku bisa kada pinandu panglan aku nang ini. Maka nang anaknya tabarungan di muka rumah. Sidin mentes nih pinandu kada ngaran sidin Haji Badrun. Mohon maaf nang ngarannya Haji Badrun. No mentes nih. Nak 4 batahun nak rumah Haji Badrun di mana nak? Langsung nang anak buka ka dapur mendatangi mamanya. Mak jenah anak selos begundul nih abah tapi ingat lagi mak. Tadinya tahu ya abah seorang atau ini kisah kadang bujurnya beretaan. Kembali nih jadi awak menghibak penyakit kulit ini wanilan kuitan. Sedikit lagi tadi sedikit aja nih. Ada lagi kelompok jenabet dibangkit dari kuburnya dia kalau di padang mahsyar perutnya nih seperti gunung dalamnya di bara api. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka Nabi ini kelompok orang-orang nang memakan harta anak yatim atau kada mau berzakat, kada mau bersedekah, kada mau infak. Apalagi acara seperti ini nih.
hubba talatan lihubbili talatin. Allah akan cinta kepada 3 kelompok manusia: miskin tidak sombong, kaya tidak kikir, muda sudah kembali ke jalan Allah. Kebalikannya kata Nabi, bukda talatan wa buktili talatin. Allah akan benci kepada 3 kelompok manusia: miskin sombong, kaya kikir, kemudian tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Ini mana miskin sombong? Nak hambin pang abah, nak abah ini pinanya anak meninggal sudah kayaknya abah memadahkan tanah-tanah berataan mahambin anak 10 pal na anak mahambin nih tuh tanah di ujung jangan dijual, kiri kanan jangan dijual, muka nih jangan dijual. Nah kayak kenapa bah, ampun orang berataan. Ada orang hendak meninggal dunia kai Tuhan hendak meninggal, sidin meninggal model kayak dahaga tuh kehausan, no sidin kehausan hendak meninggal sakarat nih nom sidin nom jar anak sidin yang paling tua, kopi kabah bowling, teh kabah bowling, dia banyu putih kabah bowling, nang bungsu paham bini anom kabah iya. Rupanya nom ini bini anom. Mohon maaf ibu-ibu ini daripada kisahnya. Yang kedua, kaya jangan kikir. Ini kaya jangan kikir. Ini celengan Jumat lewat tak kureheng. Bila ada celengan Jumat lewat tak kureheng. Jurang kenapa kureheng bila ada celengan? Senyum itu sedekah. Ini kan masuk sedekah ini nih. Sedekah tuh kalau wajah bertemu wajah sedekah, tapi kalau kotak amal tak kureheng gak ada masuk. Ini datang ke Tuan Guru di kampung ini. Tuan Guru toha benar 100 tahun sudah umur sidin, toha sepuh. Datang kepada sidin, Guru ulun bahadiah lan pian na Guru 20.000 na Guru, tapi tolong karena sembahyang hajat 12 kali, batahlil 13 kali, batamat Quran 21 kali, sembahyang hadiah 16 kali. Nah Guru 20.000 ulun bahadiah Guru. Nah gurunya menggatar-gatar macam lo kantong. Jisidin aku menambahiakan na 30 kam gawi saurang aja sih kau penyakan permintaan nang ini. Baik aku menambah di sini aku. Ulun gak ingatan Tuan Guru ini sin bebulang kan ganol bulang sidin dirajia polisi, sidin dirajia polisi prit aja polisi. Guru kenapa pian kada helm ini pam sidin itu lain helm tuh bulang pacul sidin sorbannya bagamat sekali dipacul helm di dalam. Ulun alhamdulillah 2024 tadi ditunjuk petugas haji nih. Jadi pas ada turun di Jeddah itu langsung hendak tasungkam anu jemaah nih tuha kayaknya nu hendak tasungkam nih langsung ulun ragap sih ulun ragap sih ini setengah 2 pal ulun membawa berjalan menuju ke kursi roda nih. Sekali ulun lapas orangnya dasar bungkuk. Nah ini kisah bujur menang ini kada berusaha nih ini bujur kisahnya gini ini bujur. Ada juga Tuan Guru ini sidin pas mau khutbah tuh tekantut alhamdulillah pot tekantut nih maka mikrofon di lantai sabigi. Jadi sekampungan nih mendengar sidin pakantut aja karena orang kampung mendengar sidin sekampungan pakantut supan. Akhirnya sidin madam ke kampung orang 15 tahun madam. Kira-kira Jesidin sudah 15 tahun ini mun aku boleh ke Benua Jesidin kadingat lagi kalau pada aku nampak kantut bahari ini 15 tahun sidin boleh ke kampung nih batamu kakanakan umur SMA takoni sidin ikam pabila lahir ulun lahir jernya nang pas khatib takantut. Ingat aja bang sidin masih nang ini ingat aja bang masih nang ini. Nah ini kada bujur kisah. Ada lagi banyak lagi tapi kuliah ulun berkisah sumbat lagi waktunya habis nih. Jadi senang bersedekah bila kada katuju ya perutnya kayak gunung. Makanya konteks ayat tadi itu pas 3 buting betata ini. Innalladzina yatsluna kitaballah, baca Quran, wa aqamas shalah, lazimkan salat, kemudian wa amfaku mimma razaqnahum sirra wa alaniya, senang membantu orang. Kemudian Nabi ada lagi kelompok dibangkit dari kuburnya dikhalau di padang mahsyar, muhanya nih kayak babi, awaknya manusia. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka Nabi ini kelompok orang yang kada mau mengerjakan sholat. Nah ini ibadah terimanda bi Isra dan Mi'raj bagi yang kada mengerjakan sholat, muhanya kayak babi, awaknya manusia. Pernah Ketua Majelis Ulama Indonesia sidin bepada Jesidin antara babi dengan manusia itu pernah diteliti hampir sama.
Tulang gigi manusia ditanding dengan tulang gigi babi, mirip. Seandainya rusak tulang gigi manusia diandak tulang gigi babi, pas, tapi dihukumkan haram. Katup jantung manusia ditanding dengan katup jantung babi, mirip juga. Seandainya rusak katup jantung manusia diganti katup jantung babi, pas, hukumnya haram. Sel darah manusia ditanding dengan sel darah babi, bedanya hanya 0,0,0,0,0,0,1%. Sedikit sekali bedanya antara sel darah manusia dengan sel darah babi. Makanya Sumanto nang di TV orang Jawa tuh kan, mohon maaf orang Jawa nih, nang memakan manusia, ketujuh makan daging manusia tuh. Ditanya kenapa kami ini Sumanto daging manusia dimakan nih, ini interogasi polisi nih. Apa jawabannya nih? Karena rasanya sama dengan daging babi. Springer di Jerman, Springer ini kan ketujuh makan daging manusia, mungkin pernah membaca beritanya. Springer dari Jerman memakan daging manusia, ditangkap juga, ditanyai juga, sama. Apa jawabannya? Karena rasa daging manusia sama dengan daging babi. Jadi kesimpulannya antara manusia dengan babi itu hampir sama. Apa nang jauh membedakan? Kalau sholat manusia, kalau tidak sholat bisa seumpama dengan babi. Makanya Jerman dibangkit dari kuburnya, dihalau di padang mahsyar, hanya karena kayak babi awaknya manusia bagi orang-orang nang kada sholat. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Termasuk nang mendustakan agama yang melalaikan sholat tanpa uzurnya. Nah, kerjakan sendiri, apalagi berjamaah, bagus lagi di rumah, di musola masjid. Ini ada, mohon maaf, sidin suara bagus jadi imam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tontong sembayang, mam, pian tadi kalau jadi imam merdubana suara pian mam. Kami ini katujuh bila pian jadi imam. Jer sidin tuh aku belum baudu tuh sidin. Cakanya aku baudu sin baik pada itu suaraku. Ini imamnya kada pintar. Ada juga nang makmum kada pintar, mohon maaf. Tontong sembahyang datang pada imam, mam ulun tadi mamai pas hendak sujud tadi mamai rasanya ada pang sedikit keluar angin mamai, dan bukan hanya angin pinanya tadi, ada banyunya sedikit mamai ini. Kira-kira menurut hukum fikih itu apa, mam? Imamnya bijak, jadi imamnya hadangi ulun membuka akan kitabnya dulu. Nah, buka kitabnya. Sudah batamuan ka mam? Sudah. Apa kesimpulannya, mam? Jadi dapat disimpulkan jasirin bahwasanya 4 mazhab menyatakan pian ini adalah tacirit. Dikisahkan bujur juga gitu. Jadi kerjakan sholat. Kelompok yang terakhir nih, kelompok terakhir nih, dibangkit dari kuburnya nih, dihalau di padang mahsyar. Bukan dihalau, digiring di padang mahsyar dengan wajah bersinar seperti bulan purnama. Nah, kalau Nabi kan diumpamakan, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Kita jangankan mentakzimkan Nabi nih, zuriat Nabi atau termasuk para wali-wali Allah, guru sekumpul. Ini luar biasa. Guru sekumpul termasuk orang nang pemurah, dan beliau memasyurkan maulid luar biasa. Ulun ingat waktu ulun halus dari sidin sering membaca Asyadil Hasan wal Husaini ila nabi qurratu aini wa yasha babal jannataini jaddukum sahibul furqana inna fil jannati nahran min laban li aliyin wa husaini wa hasan li aliyin wa husaini wa hasan. Ini guru sekumpul membaca. Guru sekumpul itu zuriat Datuk Kelampayan yang ke-8 dari istri beliau Guhuat Nio, Tuan Guat. Karena Datuk Kelampayan itu bayi si bini nang tercatat dalam manakib itu 11. Tuan Bajut, Tuan Lipur, Tuan Leo, Tuan Markida, Tuan Palung, Tuan Ratu Aminah, Tuan Guat, Baidur. Istri sidin pertama Bajut. Bajut ini melahirkan Syarifah. Syarifah ini menikah dengan Mufti Utsman. Mufti Utsman Palembang, lahir Syekh Muhammad As'ad Al-Bajarin. Sebelum dipasah dengan Syekh Abdullah Bugis.
Muhammad As'ad melahirkan Abu Talhah Tenggarong di Samarinda, Abu Hamid Pandaran Sampit, Syekh Ahmad Balimau di Kandangan, kemudian Syekh Arsad Datul Lamak di Pagatan, yang pembungsunya Syekh Muhammad Taib Datuk Sa'dudin di Taniran di Kandangan. Nah ulun hafal di garis Taniran nih. Taniran ini bebini dua, Angkabar dengan Puan Halimah di Amawang. Nang Angkabar ini orang Amuntai, jadi Angkabar ini orang Amuntai nih. Juriatnya diantaranya Kiai Haji Muhammad Ridwan Lok Bangkai di Amuntai nih. Kuitannya Guru Junaidi Guru Anom nih. Ini dari Taniran bini Angkabar Lok Bangkai. Haulnya biasanya banyak Lok Bangkai di Lok Bangkai. Kalau dari Amawang nang Halimah itu banyak anak sidin, Abdul Ghani, Abdul Jalil, Abdul Qadir, Muhammad Nasir, Muhammad Said. Muhammad Nasir beranak Syekh Sulaiman Wali di Panangkalaan Amuntai. Syekh Sulaiman Wali itu melahirkan Syekh Ahmad Marzuki orang Amuntai juga. Syekh Ahmad Marzuki bagana di Gambut di Handil Malang sana melahirkan Kiai Haji Zainal Hakim, sampai sekarang masih hidup Kiai Haji Zainal Hakim. Dari Abdul Qadir lahir ke bawahnya Kiai Haji Muhammad Ridwan Kapuh, Guru Kapuh di Kandangan. Dari Abdul Jalil, nah Abdul Jalil ini banyak di Banjar. Banyak di Banjar, di Kelayan, di Tatah Menatas itu banyak dari Abdul Jalil karena bini sidin banyak. Nah kalau Ratu Aminah itu kawin dengan Datuk Kelampaian umur 18 tahun, Datuk Kelampaian umur 64 tahun, beranak 7, diantaranya Pangeran Ahmad. Pangeran Ahmad melahirkan Jaliha. Jaliha menikah dengan Ahmad Kosasi, lahirlah Syekh Mufti Jamaluddin Surgi Mufti Sungai Jengah nih. Surgi Mufti Sungai Jengah. Kehormat beliau berjukung mulai Sungai Jengah ke dalam pagar Martapura itu ada jemaah sidin kehilangan gelang emas, Batuan Mufti ulun kehilangan gelang emas. Maka sidin membaca Bismillahirrahmanirrahim di calok sidin di bawah jokong ada emasnya, ada emasnya. Kita calok juga ke bawah jokong rahai tamburan karena kita kada bakar amat, tapi bisa juga nang bakar amat sini. Kalau Guru Sarwani Abdan, nah itu beliau itu bilanya mengajar tuh di lilit sidin sorban di lutut nih, sidin baca kitab, murid sidin taguring ke tanganga kata liur kasin kada managur, ada pernah menakur, tapi bilanya tuntung bacaan ditakuni sidin nang guring itu maka menjawab dapat berataan nang taguring. Ini karomatnya Guru Sarwani Abdan bangil. Kalau ulun sini ceramah ulun pian guringan berataan, ulun takuni dasar kada dapat berataan karena ulunnya kada bakaramat. Kalau Abdurrahman Sidik Tambilahan itu dari Sapura. Sapura itu anak dari Syekh Arsad Pagatan di Datul Lamak di Pagatan, menikah dengan Syekh Muhammad Afif Datulandak, lahirlah Syekh Abdurrahman Sidik Tambilahan Pekanbaru Riau, Datu Sapat. Di Barabai ini banyak, di Amuntai ini banyak juga juret-juret Datuk Kelampaian luar biasa. Guru sekumpul dari Gohuat Nio dari Cina nih. Gohuat Nio itu marga perempuan, jadi kalau ada Nio itu perempuan. Guru sekumpul dilahirkan di Tunggulirang, walaupun sidin itu di Keraton. Kenapa jadi Tunggulirang? Karena sidin minta pendapat dengan Bubuan Habib di Basiri. Habib, Mama sidin Ibu Masliyah melahirkannya di mana Habib? Di Tunggulirang. Bagus, karena di situ sidin ada ulama besar bernama Syekh Abdurrahman Guru Adu. Siapa Guru Abdurrahman? Ini kai daripada Kiai Haji Badrudin, Kiai Haji Muhammad Rashad, Kiai Haji Husain Kadri ini. Karena beliau bin Ahmad Zaini bin Abdurrahman. Walaupun jisin banyak kasih siur tarabang, banyak jisin bom apa kelalapun pecah. Kasih siur tarabang ini maksudnya masih banyak pesawat-pesawat Jepang. Kelalapun pecah tuh masih banyak bom-bom tuh meledak, tapi Tunggulirang kada kelihatan jisin. Kenapa? Karena ada guru mulia Syekh Abdurrahman, Guru Adul. Ini guru sekumpul dilahirkan di Tunggulirang. Banyak karomah dan wasiat sin diantaranya jangan jadi orang nang pemarah, jadilah orang nang pemurah. Nih guru sekumpul nih. Kembali kita. Jadi yang terakhir ini kelompoknya wajah bersinar kayak bulan purnama nih. Ini kelompok apa ya Rasul? Maka jangan Nabi, ini kelompok orang-orang beriman beramal soleh dan sempat bertaubat sebelum meninggal dunia nih. Sebesar apapun dosa manusia selain daripada syirik, Allah mengampuni. Berzina diampuni, minum khamar diampuni, kemudian berjudi diampuni, main slot diampuni. Nah, rupanya tahu juga slot sini diampuni. Dosa manusia sebesar kapal, ampunan Allah sebesar lautan. Ampunan Allah nih sebesar lautan. Karena kita di dunia ini kan sementara aja nih. Hidup di dunia sebentar saja, sekedar mampir, sekejap mata, jangan terpesona
jangan terperdaya, akhirat nanti tempat pulang kita, akhirat nanti tempat sebenarnya. Kita di dunia sementara nih. Jadi pemimpin bagus kayak beliau hadir di acara-acara keagamaan seperti ini. Ini orientasinya kepada akhirat. Ini cerita terakhir. Cerita terakhir. Dulu di Banjar tuh ada jernini ulun, Dokter Hang namanya. Dokter Hang ini bila mau obati orang tuh murah. Lalu pasien sedini banyak. Maryam masuk babinian, Abdullah masuk lalakian. 15 menit keluar, 10 menit keluar. Tiba-tiba ada nini tuha, kada dipanggil-panggil mangalunyur masuk. Kada dipanggil-panggil mangalunyur masuk. 2 jam setengah nini kada keluar. Nah, jadi pasien lain apa nini nang ini 2 jam setengah di ruang dokter ngene. Kurang 10 menit, 15 menit paling lawas keluar. Sidin ini kada keluar-luar. Penasaran pasien lain, dibuka horden, ditilik. Sekalinya dokternya beurut. Dokternya nih beurut, kebanyakan pasien sen aku pinggang ko nih aku beurut dulu sih nah. Dokter bisa uyuh, bupati bisa uyuh, guru kita bisa uyuh. Jadi ulun cukupkan tausiah ini, mudah-mudahan berkahnya bagi kita semua nih. Jadi dapat ulun simpulkan bahwasanya melembutkan hati, sallu ala nabi, zikrullah, baca Quran, lazimkan salat dan banyak membantu orang lain. Mudah-mudahan kita semua termasuk kelompok yang terakhir bersinar wajah kita seperti bulan purnama. Inilah kelompok orang-orang yang sempat bertaubat sebelum kita meninggal dunia. Mudah-mudahan kita dapat syafaat dikumpulkan dalam surganya Allah, meninggal kita beratan husnul khatimah, amin. Allah demikian dapat disampaikan, salah khilaf mohon maaf, wabil khusus pada para habaib semua dan guru-guru kita semua. Al insan halul khata wan nisyan innas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biberkah TV.